ja nüüd see kaua oodatud hetk meie saates esmaettekanne. Head vaatajad, teie ees on Ark Part ja Eik ning lugu, mille pealkiri on... Siin on soe. Kuigi on käimas hetkel ju kõige külmemad päevad see talv. Just sellepärast, et kõikidel on kodudes nende inimestega, keda nad armastavad, just nii soe olla. Ja linn on tühi. Üle roosa plangu loojub kreenja sõhtu. Rastad hõikavad, me jäänud üksi. Ja täna tõusen katuse pealt õhku. Õuest langeb vihma järgne õhetus. Saan paluda veel viimse korra andeks. Saabab hommik, milleks olla õnnetu. Ainult sosinad ja varjud kohe koidab valgeks. Nüüd iga üks meist tahab nurgelisi päikese prille ja modeli naeratust ning hoida kedagi. Sonetid räägivad vaid armastusest täna kellegi vastu, kellegi uue, ei kellegi. Siin on soe, vaata kuidas muru kasvab, selge taevas langeb pehmelt pähe. Siin on soe, vaata kuidas kukun alla, elu pöördumata mööda kergelt lähed ja sa kuumened üle. Ja sa kuumened üle. Ja sa kuumened üle. Muljet. Nendele, kes ainult muljuks sind, kui oled tõesti leidud teise kuue, ilma heaks kiit tühi uduvihm, sul nimekiri tegemata tükke, ning kui kaua veel jutustad, et ka õlle või kolm laual sirgerivil valitud mürke, ning kõige pea unustab, mis su valikud on, nüüd iga üks meist tahab nurgelisi päikese prille ja modeli naeratust, ning hoida kedagi. Ning sonetid räägivad vaid armastusest täna kellegi vastu, kellegi uue, ei kellegi. Siin on soe, vaata kuidas muru kasvab, selge taevas langeb petret pähe. Siin on soe, vaata kuidas kukkun alla, elu pöördumata mööda kergelt lähed. Ja sa kuumened üle! Ja sa kuumened üle! Ja sa kuumened üle! Ja sa kuumened üle.